Haabi die Ehre un schee, dass du widder do sest zu Minecraft Life in the Woods. So, ich war jetzt schun e bissel farmen. Hab jetzt schun widder drei Stacks Ton un halber Stack Kies. Geil. Ich denk, das is mehr genug. So, das nemme mer noch mit. Ich bin froh, dass do so viel Ton un Kies is. Ich muss aber widder übelst weit laufe. So. Kies, Kies, Kies. So, einsammeln. Un dann dät ich sage, schaue mer widder mal an. So. Ja. Dann schmeiße mer das aa noch in den Ofe ein un dann kenne mer schun mal e paar Carpenter-Blöcke mache. Ja. Ah, Ofe is ja do. Was is das? Ach so, das is jetzt was Neues drin. So. Nemme mer so e Stack außer. Du kriegst 16 Dinger aus, Alter. Außer 1000 Johr, bis du was hast. Ja gut, aber dann dät mer schun mal anfange e bissel. Also, do hammer gesagt, do kommt die Wand hie. Do is de Boden. Dann sieht mer schun mal e bissel, wie mer's moanen. Okay, das is 12 lang. Aber ich muss jetzt bis do viere mache. Na, lass mer so. Mache mer vor den Zaun hie. Das passt dann schun. So, aber mir kennte schun mal drei Rolltore mache. Aus die Carpenter-Blöcke. Wie is jetzt das gleich nochmal gewesen? Das, gell? Wire-Kisten. Das dort hie. Wo is denn das? Oh. Ja, so viel hätt ich jetzt net gebraucht. Scheiße. Ich denk, dass do jeweils eins rauskommt. Das war jetzt Fail. Das wär jetzt net so geil. Wenn mer schun mal dabei han. Mindestens so, oder? von der annern Seite. Nee, das is jetzt Victory in Rohrbruch, ja. War schon fast gedacht. So. Dann tun wir den Pfosten da weg. Den könne mer aa weg tun. So. Ja, ich glaub, dass mer noch einiges mehr brauchen. Es dauert jetzt schon ewig. Schmeißen mer den zwoaten Ofe mit an. Zwei Öfe hier. Die könne mer gleich wegräumen. Könne mer aa weg tun. Das is Scheiß wieder dabei. Da jetzt. So. Wieder richtig schön voll. So mache mer das. So, mir könne einmal da die Ding bis 34, so, genau. Puh. Das wird jetzt ein bissel dauern, bis mer die Ziegel beieinander haben. Ich glaub, da braucht mer noch viel mehr Ton. Weil sonst wird das da nix. Aber mal schauen. Mal schauen, mal schauen. Okay. Genau. So. Was macht mer das Tor? Jetzt die Frage grad. Aus was macht mer das? Das Birkenholz. Schaut, glaub ich, ganz gut aus, so. Aber ich muss eh nochmal abreißen, also. So. So, lala. Oh. Kap man mal aufhängen. Ja. So. Ja, wenn es jetzt schneller geht mit den scheiß Ziegeln. 52. 13. Jetzt macht ma gleich mal vorn das mit der Tür, dass ma die Tür hie da kennen. Oh weh. Oh. So. 300 her. Ach, fütter ma mal Kühe, oder? Ja, das schaut schon so ungefähr so aus. Bei so viel Grillen. Bei Schrecken. Oh. Oh. So, was wollt ihr jetzt eigentlich? Oh je, wenn das jetzt wieder wisst, was ich wollt. Ach, Futter wollt ma's. Das war's. Eins, zwei. Ich hab bloß noch mal Weizen. Geil. Passt. So. Wieder zwei Kühe mehr. Oh. Oh, hey. Langsam wird's ja da. Kann ma mal e bissel was einlagern, gell? Das dauert jetzt eh, bis die Ziegel und so durch is, Beton. So. Fast drei Stacks. So. 26. 26. 14. So, schauen mer mal hinten. Dann schauen mer, wie weit dass mer umkommen. Puh, do braucht mer vielleicht schon ganz schön viel schon. Do müssen mer jetzt hier mal das do aus. Weil do dann der Beton einerkommt. So. Genau. Bin mal gespannt, was jetzt so fertig is. Ob schon was fertig is? Ja, 12 Ding. Der is fertig. Dann hammer den ganzen Kies do jetzt außer. Für den Fall jetzt aber nimmer kommen. Ich glaub, in dem unteren Ding is noch übelst viel drin. Okay. So. So, jetzt hammer das wieder do einer. Dann kann ich do ganz gemütlich hinlaufen. Und do geht's mit dem Ton weiter. Der is grad wirklich wichtiger. Und dann bauen mer uns halt noch en Ofen, oder? Din, din, din. Was hammer noch so für Stoasachen do? Wo is der hellgrüne Stoa? Kann mer mit dem aa irgendwas Sinnvolles machen? Nee, eigentlich net. Wenn ich das grad richtig seh, haben wir keinen Stoa mehr. Kann ja net sein, dass wir keinen Stoa mehr haben. Ich muss echt runnergehen und Stoa. Ich will echt Stoa abbauen. Ja gut. Des mach i awwer dann offline. Bissel Stor abbauen, Ofa un so. Wenn's eich gfallen hat, lasst's ma a Abo do un mir sehn uns dann beim nächsten Mal. Also, habe die Ehre. Ciao.